Di çarçovê yariyên gera çarê de ji xula pileyeka Iraqê ya Tapapê, Yana Duhok pêşwazî li Yana Silêx ya Bexdadî kir. Di nîvayekê de Yana mêvan baştir hate di yariyê de û givaştin dirust kir. Di beramber jî de astê Yana Duhok wekû pêtivî nebû. Paşan astê yariyê hate xwar û hevrikî kêm bû. Û çavê her du yana mal demjimêrê û fîrka dadvanî. Et nîva duwê de herziyana du givaştinên mezinê xistine ser gola mêvana xwe û bi dirêjahiya vê nîvê çendîn delîvên golkirinê bo Duhok dirust bûn. Lê ji egerê lezê û kêmterkîzê mifa jê nehate dîtin. Û yana Duhok berev ji destdana du xalan ve çû. Lê li xoleka 88ê yarîzanê xudan şiyanê yana Duhok, Siyabet Egîd şiya gola serkeftinê bo yana xwe tomar kir û yarî bi encamê golekê beramber çi ne di berjewendiya yana Duhok de bi domayî kar. Hemî ferîq ji me baştir xwe berhev kiriye. Çêdibît em xilalê heyvekê me ferîqa çêkirî, me muderib ahînay. Muderib teqrîben muderib Kapten Adilê hatî xilalê 25 roja gel le'bê diwidî û gel ferîqa safî kir û kî baş e kî xirab e teşkîlekê danet. Yanî hemî nebûne 25 roj. Tu zanî ev wext pê divêt. Ekîd ser hindêj ferîqa me elhemdulillah gelekî baş e. Le'b û le'bî baştir dibît. Hindek dibêjin ferîqa duwek ne baş e. Na bil'ekis ferîqî dîfaî diket. Me hücumî dikir te dît teqrîben heta firset miheqeqî me çûn. Du sê firset goş me çûn. Eger me gol kiriba dafsaneyî لعب دا فكري دبيت. شفت اخر دقيقه في المباراه فقدنا نتيجه المباراه، احنا كنا على الاقل نستحق نقطه من هذه المباراه. الدوماهیک du xulekên yariyê me encam ji dest da. Eger her çi nebît em şejî xalekê bûyîn. Pîroz bît bû yana Duhok û îşala bişên tiyariyên dihatî de qerebûya vê encamî bikin. Yana me ya genc e û ez ê jê razî me. كمدرب راضي عليهم داخل الملعب، ولكن ان شاء الله هذا الاداء والتميز والروح العاليه ان شاء الله تتكلل بالنقاط بالمباريات القادمه. Bi vê serkeftinê yana Duhok hate rêza pêncê di lîsta xula pileyeka Iraqê de bi şeş xala û yana Silêx jî paş ve çû rêza dehê bi çar xalan. Amed Birîfkanê, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.